Hi, today I'm at my grandma's house. My grandma's house is located in California. This is my grandma's garden. It has many flowers because it is the summer now. I will be visiting more places in America, and I will bring more videos when I go to those places. Till then, please subscribe to my YouTube channel. Bye! ආයුබෝවන්. අද මම ඉන්නේ මගේ ලොකු ආච්චිගේ ගෙදර. මේක තියෙන්නේ ඇමරිකා වල කැලිෆෝනියා වල. මේ තියෙන්නේ ලොකු ආච්චිගේ ගාඩන් එක. මේකේ ගොඩක් මල් තියෙනවා ඇයි දැන් සමර් එක නිසා. මං ඇමරිකා වල තව ලස්සන තැන් බලන්න යනවා. එතනට ගියාම මං තව වීඩියෝස් ටිකක් ගන්නම්. එතකන් මේ වගේ තව වීඩියෝ බලන්න ඕනේ නම් මගේ YouTube channel එකට subscribe කරන්න. Bye！你好，今天我在我的奶奶的家。我的奶奶的家是在美国的加利福尼亚。这是我的奶奶的花园，它里头有很多美丽的花朵，因为现在是夏天。我在美国会去很美丽的地方，去那里的时候，我会拍摄一些很好看的视频。所以，如果你要看这些视频，尽快 subscribe 我的 YouTube 频道吧。再见。